פיין, אונז האלט מיר דא דף מ ה עמוד ב'. so נעכטן האט מען אנגעהויבן די סוגיא פון מטבע נעשה חליפין, און hopefully היינט וועט מען עס בעצם ענדיגן. so די שאלה איז אזוי, אונז האבן געזען אין די משנה אז קנין כסף ארבעט נישט אויף מטלטלין. פארוואס? דאס איז די מארגענדיגע סוגיא, צו ס'איז מדאורייתא צו ס'איז מדרבנן, היינט גייט מען שוין דערמאנען. על כל פנים קנין כסף ארבעט נישט. פיין, איז יעצט, און וועגן דעם איז א זהב קונה את הכסף, ווייל זהב כלפי כסף איז א product, און די כסף איז די currency. יעצט, זאגט די, האט די גמרא נעכטן געזאגט אז דאס איז נאר קען זיין אויב אז די אז די currency, אויב איך מאך משיכה אויף די currency ארבעט עס נישט נאר אויב איך נוץ עס בתורת payment, אבער אויב איך נוץ עס בתורת חליפין, דאס מיינט אז איך בין מושך די כסף נישט ווייל ער צאלט מיך פאר די כסף פאר די זהב, ניין, ער נוצט די כסף אלס די אלס די device צו trigger ען די trade, יא אלס די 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 קנין חליפין. דאס האט צו ארבעטן. ס'איז מחלוקת, איז א מחלוקת אויב מטבע נעשה חליפין מטבע אין נעשה חליפין. פיין. דאס איז די סוגיא וואס מ'האט נעכטן געזען, מ'גייט דאס ממשיך זיין היינט. מ'גייט ווערן introduced אבער אויכעט צו א מחלוקת, א ענדליכע מחלוקת לגבי פירות. פירות, ווי קומט די מקור פון חליפין? ס'איז א פסוק אין רות. רות גראדע האט מורא'דיג, איז דא אסאך הלכות וואס מ'לערנט פון ספר רות, אבער specifically בעיקר אין הלכות יבום, חליצה און די מיני זאכן, אבער ס'איז דא א הלכה מען לערנט דארט ארויס אז די מעשה פון בועז, בועז מיט מיט די פלוני אלמוני, איז ווי אזוי נעמט בועז איבער די רעכט פאר די estate, איז ער מאכט א קנין מיט אים, שלף איש נעלו ונתן לרעהו, אז מען נעמט, ער האט אראפגענומען זיין שיך, אזוי מען נעמט אראפ זיין שיך און ער האט אים געגעבן זיין שיך, אין exchange פארן געבן די שיך האט ער אים געגעבן זיינע דאס, איז לערנט ר' נחמן, היות מען לערנט פון דא ארויס חליפין, איז דארף עס זיין אזוי ווי א שיך, א שיך איז א כלי, איז משיכה דארף זיין, נישט משיכה, sorry חליפין, דארף זיין א כלי, ס'קען נישט זיין א פרוכט. אזוי לערנט ר' נחמן. מחלוקת אויב משיכה קען זיין א פרוכט אדער נישט, פשוט מ'דארף עס אויסרעדן וואס גייט צוויי מאל ארויפקומען אין היינטיגע דף. לויט ר' נחמן דארף עס זיין אזוי ווי א כלי, און וועגן דעם א שיך אדער א סודר, און וועגן דעם הייסט עס נארמאל קנין סודר, א סודר איז א turban, whatever די מיני זאכן קען מען נוצן פאר חליפין, אבער א פירות אדער א בהמה וואס א בהמה איז אויך ענדליך צו פירות, ס'איז נישט קיין כלי על כל פנים, דאס קען מען נישט. איז לאמיר גיין, לאמיר גיין צו אונזער גמרא, שוין גרייט? איז נישט געווארט. געפערליך. זאגט די גמרא אזוי, אמר רב פפא, אונז האלט מיר אינמיטן די סוגיא פון מטבע אויף די חליפין אדער נישט, אמר רב פפא אפילו למאן דאמר אין מטבע נעשה חליפין, אפילו לויט מאן דאמר וואס אין מטבע נעשה חליפין דאס מיינט אז איך קען נישט נוצן די coin אלס meaning דאס מיינט אז א כסף אינו קונה את הזהב נישט בתורת דמים און אויך נישט בתורת חליפין, די כסף גייט קיינמאל נישט קענען, meaning אויב דו ווילסט מקנה זיין זאכן וואס דו האסט אינדערהיים און דו געסט מיך א דאלער, די דאלער קען נישט ארבעטן סיי נישט אלס payment, meaning אלס די קנין, ס'קען ארבעטן אלס payment, אבער נישט קיין קנין כסף און נישט קיין קנין חליפין. אבער אפילו הכי, אויב איך וויל קונה זיין געלט, קען איך עס קונה זיין מיט חליפין. דאס מיינט אז לאמיר זאגן דו האסט טויזענט דאלער וואס איך וויל אין דיין הויז, און איך וויל באקומען די טויזענט דאלער, געב איך דיך מיין phone, און איך קען קונה זיין, אפילו לויט די מאן דאמר אז יענע טויזענט דאלער קען איך נישט נוצן חליפין, לאמיר זאגן אויב איך וויל קונה זיין די phone, יא לאמיר זאגן אז אז דו האסט א phone וואס איך וויל קונה זיין, געב איך דיך טויזענט דאלער, און איך זאג אז אין trade ן די טויזענט דאלער גיי איך קונה זיין די phone, דאס קען מען נישט טון, אין מטבע נעשה חליפין, ס'איז א מחלוקת, אבער לאמיר, ר' פפא זאגט, לויט די מאן דאמר וואס זאגט אין מטבע נעשה חליפין, דאס איז יענע וועג, אבער די אנדערע וועג, אויב איך געב דיך מיין phone און איך זאג אין exchange וויל איך קונה זיין די געלט, און מען קען יא קונה זיין, ווייל כ'קוק עס אן ווי, וואס זאגט, וואס איז זיין ראיה? ער זאגט אזוי, קוק ר' נחמן, ר' נחמן האלט אז פירי לא עבדי חליפין, מען קען, אז איך קען נישט נוצן א apples און oranges אלס די, אלס די, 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 די חליפין, אבער זע איך איז בלי שום שאלה אז אויב איך געב דיך עפעס וואס qualified יא פאר חליפין למשל א סידור אז איך קען קונה זיין דיינע עפלעך מיט דיינע oranges איז זעסט אז אפילו אויב די עפלעך און די oranges קענען נישט זיין די חליפין אליין אבער איך קען עס קונה זיין מיט חליפין איז אויב אזוי די זעלבע זאך אז אויב אונז האלטן אין מטבע נעשה חליפין אז די געלט קען נישט זיין די חליפין אבער איך קען קונה זיין געלט מיט חליפין אמר רב פפא אפילו מאן דאמר אין מטבע נעשה חליפין מער ווי די דלא עביד חליפין איך קען נישט מאכן קיין חליפין אבער קנויי מקני בחליפין מ'קען עס קונה זיין מיט חליפין, וויאזוי ווייס איך מדהוה אפירות דרבי נחמן? פירות דרבי נחמן לאו אף על גב דאינהו לא עבדי חליפין, מ'קען נישט מאכן קיין חליפין מיט די פירות אליין ווייל ס'איז נישט קיין כלי, אבער קנויי מקני בחליפין, איך קען עס קונה זיין מיט חליפין איז אויב אזוי טבע נמי לא שנא, א מטבע וואלט נישט געדארפט זיין אנדערש. למעשה sound זייער convincing, גמרא למעשה איז מבאר אין א, די גמרא גייט ברענגען א ראיה פון א משנה, יעצט הער די משנה. אונז האבן שוין געלערנט דריי משניות וועגן מעשר שני, מיר לערנען נאך א משנה וועגן מעשר שני. די הלכה פון מעשר שני איז, אונז האבן גערעדט וועגן פודה זיין מעשר שני, איינער איז פודה געווען אויף זילבער, קענסט מאכן גאלד, איינער איז פודה געווען אויף קופער, קענסט מאכן זילבער, והלאה והלאה. על כל פנים, דא רעדט מען פאר anything. די ערשטע ערשטע stage, ער האט tomatoes אין זיין פעלד. יעצט די הלכה איז אזוי. די הלכה איז אז איך האב טויזענט דאלער ווערט פון tomatoes און איך וויל מחלל זיין די קדושה פון די tomatoes ארויף אויף געלט, אויף טויזענט דאלער פון גאלד אדער זילבער אדער קופער. יעצט איז די שאלה אזוי, איז נישט די שאלה, די הלכה איז אז א דין תורה אז דו קענסט עס נישט מחלל זיין אויף טויזענט דאלער, ווייל איך גלייב דיך נישט אז דו האסט עס, איך בין דיך א שטיקל חושד דו האסט עס נישט ריכטיג געסעסט, דו האסט דיך געגעבן א discount, בעצם איז עס ווערט צוועלף הונדערט דאלער, נאר דו האסט דיך געגעבן א שטיקל discount, האסטו עס נאר מחלל געווען אויף טויזענט דאלער. וועגן דעם די הלכה איז יעדע מאל איינער פודה מעשר, איינער מחלל זיינע פירות אויף מעשר שני, דארף ער צולייגן א חומש. across the board דארפסט צולייגן א חומש. יעצט איז דא אפאר משניות וואס דיעלט מיט די נושא וואס וואס basically direct א מענטש ווי אזוי ער קען bypass ן די הלכה. so אויב דו דו דארפסט אראפ נעמען א חומש, פארוואס דארפסטו אראפ נעמען א חומש? ווייל דו ביסט א נוגע בדבר, דו דו גייסט דיך אליין געבן א discount. וועגן דעם אויב איך בין מחלל דיין מעשר שני, דארף איך נישט אראפ נעמען א חומש, ווייל ס'איז נישט מיינס. חזל לערנען פון ממעשר הוי, פון דיין מעשר דארפסטו מחלל זיין, אויב דו ביסט מחלל יענעמ'ס מעשר דארפסטו נישט. זאגט די משנה וועגן דעם וואס דו זאלסט טון איז, אויב דו האסט די קאפ אויפן פלאץ, געב אוועק דיינע פיי, געב אוועק, אויב דו האסט געלט, געב די געלט וואס דו גייסט, דיין געלט וואס דו גייסט יעצט נוצן, געב דיין געלט פאר דיין זון, א גדול obviously, אדער פאר דיין שכן, איינער וואס דו trust סט, געב אים דיין געלט און זאג אים okay, יעצט נעם די געלט און זיי עס מחלל אויף מיינע פירות. פשוט איינפאך, פארוואס נישט? און אזוי יעדער האט געטון א טובה פאר די צווייטן. יעצט איז נישט לכתחילה, יעצט בעצם די משנה זאגט אז וואס דו זאלסט טון אויב דו האסט נישט קיין געלט, איז דעמאלטסט קענסטו אוועק געבן דיינע פירות צו דיין זון און ער זאל עס נוצן מיט זיין געלט, אבער ס'איז נישט אזוי לכתחילה ווייל למעשה איך קען די פירות יעדער ווייסט אז דיין פירות, די פירות כאילו האט דיין נאמען אויף דעם, און דו געבסט עס אוועק זעט עס אויס אביסל מער ווי א joke, אבער אויב דו געבסט אוועק דיין געלט אז כאילו וויאזוי דו האסט דו איך האב פירות טויזנט דאלער איך געב דיך א טויזנטער, יעצט דו וואס דו טוסט איז דו זאגסט okay איך נעם מיט מיין געלט וואס איז זיכער מיינס און איך בין מחלל חיים עוזר'ס פירות. דאס איז okay, אבער איך גיי טשע. וואס איז נישט לכתחילה איז אויב דו האסט, אויב איך האב נישט קיין געלט, so איך קען דיר נישט געבן קיין געלט, so איך קען טון איז okay, בארג מיך געלט, אבער איך גיי דיך אוועקגעבן די פירות, און דו זאלסט מיך האלטן די פירות. פארשטענדליך? פיין. יעצט, וואס basically די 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 ראיה פון די גמרא גייט זיין אזוי. ס'שטייט אין די משנה, מיתיבי, היה עומד בגורן ואין בידו מעות, ער האט נישט קיין געלט, איז מיר געשמועסט, אויב האט ער געלט געבט ער די געלט פאר זיין זון, אדער פאר זיין איינער וואס ער trust, און יענער גייט מאכן פאר אים די שפיל. אבער אויב האט ער נישט קיין געלט, איז אומר לחבירו הרי הפירות הללו נתונין לך במתנה, איך געב דיך אוועק מיינע פירות, וחוזר ואומר, און נאכדעם זאג איך, איך האב נישט קיין געלט דא, זאג איך אזוי, איך געב דיך אוועק מיינע פירות, יעצט איז דיינע פירות, יעצט וחוזר ואומר, הרי הן מחוללין על מה שיש לי בבית. איז יעצט זאג איך אזוי, יעצט איז די, איך האב נישט קיין געלט, איך קען דיך נישט געבן די געלט, אבער איך האב געלט ביי מיך אינדערהיים, איך האב טויזנט דאלער אינדערהיים, ס'איז נישט דא, so איך קען נישט אוועק געבן, so וואס איך טו איז אזוי, איך געב דיך די פירות, באלאנגט פאר דיך, יעצט זאג איך אזוי, די געלט וואס איך האב אינדערהיים, די פירות זאל ווערן מחולל אויף די געלט וואס איך האב אינדערהיים. שטימט? איך קען מחלל זיין דיין. ניין איך האב דיך אוועקגעגעבן די פירות. נאכאמאל די גאנצע די גאנצע idea דא איז אז מען רעדט פון מחלל זיין יענעמס פירות, די other way around איז אויך מחלל זיין אויף יענעמס פירות. וואס איז די אנדערע מהלך? די אנדערע מהלך איז לאמיר זאגן אויב איך געב אוועק די פירות, יא? אויב אויב איך האב יא געלט, אויב איך האב טויזנט דאלער וואס טו איך? איך געב דיך אוועק די פירות במתנה, און יעצט איך קום אלס א פרעמדע מענטש, און איך זאג אה שלומי האט א פראבלעם האט טויזנט דאלער, איך גיי מחלל זיין שלומי'ס טויזנט דאלער אויף מיין טויזנט דאלער פירות, קידוש מעשר שני אויף מיין טויזנט דאלער. עס ארבעט, יא, ווייל איך קען עס טון. ניין! די מענטש האט באקומען די מתנה איז יעצט אין זיין פירות, ער קען עס נישט טון. איך קען מחלל זיין דיין מעשר שני, אזוי איז די הלכה. פארקערט, די איינציגסטע וועג ווי אזוי I can get away, די איינציגסטע וועג ווי I can get away מיטן צאלן די חומש איז אויב ראובן איז מחלל שמעון'ס פירות. יעצט ווי אזוי קען ראובן מחלל זיין שמעון'ס פירות? צוויי וועגן. אדער ראובן, אדער שמעון האט אים אוועקגעגעבן די פירות, יא. אדער שמעון האט אים אוועקגעגעבן, אונז האבן געזען דאס איז נישט די לכתחילה'דיגע וועג. so די לכתחילה'דיגע וועג איז, איז אויב שמעון גיבט פאר ראובן די געלט, און ער זאגט, זיי מחלל די דאס. יעצט by the way, ראובן האט זיכער נישט וואס צו טון מיט די טויזנט דאלער מעשר שני, ער גייט אים צוריק געבן. אבער איך קער נישט, זאל איך געבן די געלט, איך זאג זיי מחלל מיין מעשר, קען נאכדעם מיט אים צוריק געבן די געלט. אויב האט ער נישט קיין געלט אים צו געבן, געבט ער אים אוועק די פירות, און נאכדעם זאגט ער okay, די טויזנט דאלער פירות וואס איך האב, נישט די טויזנט דאלער פירות, שלומי'ס טויזנט דאלער ווערט פון פירות, בין איך מחלל אויף געלט וואס איך האב ביי מיך אינדערהיים. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, די גאנצע הרג וואס דו האסט אוועקגעגעבן די פירות ווייל דו האסט נישט קיין געלט, דו האסט דאך געלט, אויב נישט וואלט עס נישט געארבעט, נאר די געלט איז אינדערהיים, איז transfer אים ownership פון די געלט. meaning אנשטאטס, און נאכדעם קען ער זאגן, און נאכדעם עט די חבר זאגן, אז ראובן'ס טויזנט דאלער ווערט פון פירות בין איך מחלל אויף די געלט, אויף מיין געלט וואס ליגט ביי אים אינדערהיים. פארוואס קענסטו דאס נישט טון? אויב ס'איז אזויפיל בעסער צו transfer ן די געלט און נישט transfer ן די פירות, איז דעמאלטס transfer די, איז איז מאך א קנין ווי דו קענסט אים געבן די געלט אן דעם וואס עס זאל זיין דא. פארשטענדליך? לאמיר זען אינעווייניג. היה עומד, by the way די קאווע איז גרייט. היה עומד בגורן ואין בידו מעות. אומר לחברו הרי פירות הללו נתונים לך במתנה. איך געב דיך אוועק מיינע פירות, דאס אויב האט נישט קיין געלט. וחוזר ואומר און נאכדעם זאגט ער okay יעצט הרי הן מחוללין, יעצט שלומי'ס פירות איז מחולל אויף וואס? על מה שיש לי בבית, אויף מיינע געלט וואס איז ביי מיך אינדערהיים. זאג מיר תלמוד אין בידו מעות. דאס ווייל ער האט נישט קיין געלט. הא אם יש בידו מעות. אויב ער האט געלט. ליקני לי לאידך במשיחי פרק דחדף ליה. נוכרי. אז אויב האט ער יא געלט, וואס שטייט דא אין די משנה? משנה איז preface, די משנה זאגט האט נישט קיין געלט, וואס אויב האט יא געלט? איז דעמאלטס געבט מען נישט אוועק די פירות, דעמאלטס געבט מען אוועק די געלט. דעמאלטס בלייבט די געלט ביי מיך און איך געב דיך די געלט. right? אזוי, דאס אויב איך האב געלט, אזוי שטייט דא קלאר אין די משנה. meaning מען קען דא אוועקגעבן די פירות אדער די געלט, ס'שטייט דא אין די משנה לכתחילה, געב אוועק די געלט, נישט די פירות. זאגט די גמרא, okay, נו יעצט אויב אזוי דא אין אונזער case, אי אמרת מטבע נקנה בחליפין נקנה ליה מעות ליך, אגב סודר ולפרוק. די גמרא פשוטע עצה, אויב איז דאך אזויפיל בעסער אוועקצוגעבן די געלט, איז איז אנשטאטס איך זאל דיך אוועקגעבן פירות, איך האלט ווייטער מיינע פירות, זאג, גיי איך צו צו דיך און איך זאג, איך האב טויזנט דאלער אינדערהיים, געב מיך דיין קאפל, נעם דיין קאפל, נעם דיך מיינע, מיין געלט ווערט automatically דיינס, ווייל אין הכי נמי אין מטבע נעשה חליפין האט מטבע נקנה בחליפין, על כרחך פון דעם אז איך זע דא אז מען געבט אוועק די פירות, און מען זאגט נישט זיי מקנה די געלט אגב סודר, זע איך אז מען קען נישט קונה זיין געלט, נישט נישט אין מטבע נעשה חליפין, נישט אין מטבע נקנה בחליפין, קיינער פון מטבעות ארבעט נישט מיט חליפין בכלל. זאגט די גמרא א געוואלדיגע ראיה, זאגט די גמרא עס איז נישט קיין ראיה דלית ליה סודר, מען רעדט פון א מענטש וואס האט נישט קיין סודר, האט נישט קיין האט נישט קיין האט נישט קיין turban, ער קען נישט מקנה זיין. זאגט די גמרא, נאך אלץ האב איך א קשיא ונקנה אלא אגב קרקע. פיין, אבער נאך אלץ זעסט דאך א value דא. איז פארגעס פון אונזער סוגיא וועגן אגב סודר, וועגן אויף א סודר זאל ער קונה זיין אגב קרקע. זיי מקנה מיט א קנין אגב, מאך א קנין דא אויף א ד' על ד', און מיט דעם, די הלכה איז בקנין אגב קען מען דאך קונה זיין אפילו עס איז נישט אויף די קרקע, צו איך זיי קונה די קרקע און אגב דעם וועסטו קונה זיין די טויזנט דאלער, זאג מיר די לעסט קרקע, זאג מיר וואו בגורן קטנה, האט דאך א פעלד, זאג מיר ניין גורן שאני שלה איז א ארבעטארער, whatever איז א שותף, און נישט און נישט א שותף אין די פעלד. זאג מיר seriously, ואיכפל תנא לאשמועינן גברא ארטלא דלית ליה ולא כלום, ס'דא דא א גאנצע משנה וואס קומט אונז רעדן פון עפעס א נאקעטע מענטש וואס האט נישט קיין קליידער, ווייל ער האט ווען any article of clothing וואלט ער געקענט מאכן א קנין סודר מיט דעם. so זאגט מען ניין, בעצם האסט נישט קיין ראיה, אוודאי געלט איז מען יא קונה מיט חליפין, נאר די סיבה פארוואס ער קען אים דא נישט מקנה זיין די געלט איז ווייל ער האט נישט קיין סודר, ער האט נישט קיין סודר, ער האט נישט קיין העמד, ער האט נישט קיין הויזן, ער האט נישט גארנישט. זאגט מען באמת, מען דארף דא רעדן פון אזא אזא מענטש, ער האט נישט קיין, ס'מאכט דאך נישט קיין sense. איז אלא מאי, בעצם וואס די גמרא וויל זאגן איז לערן ווי מיך, אז ברענג פון דא א ראיה אז אין מטבע נקנה בחליפין. אין לאו שמע מינה מטבע נקנה בחליפין שמע מינה. זאגט מיר רב פפא וואס ער ער האט originally געמאכט די חילוק, ער האט אויך צוריק געצויגן, הא דביי כי הא דרב פפא, הוה ליה תריסר אלפי דינרי בי חוזאי, רב פפא האט געהאט א פקדון 12 טויזנט גאלדענע דינרים, געווען א גרויסע גביר, 12 טויזנט גאלדענע דינרים האט ער געהאט א פקדון, און ער האט צוריק געוואלט די פקדון, די פראבלעם איז אז דער שומר האט נישט געוואלט צוריק געבן די פקדון פאר קיינעם, ווייל די הלכה איז אז ער גייט זיין דא liable ביז ס'קומט אן צו רב פפא, בקיצור האט רב פפא געדארפט מקנה זיין די געלט צו די שליח, איז ווי אזוי האט ער עס געטון? אקניניה לרב שמואל בר אחא אגב אסיפא דביתיה, ער האט מקנה געווען די געלט פאר די שליח אגב די די door post פון זיין הויז, אגב קרקע, נו פארוואס האט ער עס נישט געקענט טון? און by the way כי אתא כי אתא ווען ער איז געקומען מיט די גאנצע געלט נפק לאפיה אתווכא איז אים ארויסגעגאנגען ביז דרויסן פון די שטאט, ווייל געווען אזוי happy אז ער האט אים finally צוריק געברענגט זיין געלט, אבער על כל פנים וואס זעט מען דא? ר' פפא, בעצם אויב ער וויל transfer ן ownership פון די 12 טויזנט דינרים צו רבי שמואל בר אחא, פארוואס האט ער עס נישט געמאכט אגב סודר? ער וואלט געדארפט זאגן געב מיך דיין סודר איך בין דיך מקנה די געלט. על כרחך ר' פפא וואס ער איז אויפגעקומען די הלכה אז אפילו לויט די מאן דאמר וואס אין מטבע נעשה חליפין מטבע נקנה בחליפין אזוי ווי פירות לר' נחמן, למעשה ר' פפא האט צוריקגעצויגן אז אין מטבע נקנה בחליפין אויך, וכן אמר עולא, אין מטבע נעשה חליפין, וכן אמר רב אסי אין מטבע נעשה חליפין, וכן אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, אין מטבע נעשה חליפין. פיין. אין מטבע נעשה חליפין, אויב דו האסט נישט געכאפט. אין מטבע נעשה חליפין. א מטבע נישט נעשה בחליפין, ס'איז אויסגעקומען פון די גמרא נישט נאר אין מטבע נעשה חליפין, אין מטבע נקנה בחליפין. דאס מיינט אז איך קען נישט באקומען ownership פון currency, נישט, איך קען עס סיי נישט נוצן אלס די אלס די device פון חליפין, און סיי איך קען עס נישט קונה זיין מיט חליפין. דאס איז אונז אויסגעקומען אין דער גמרא. פיין, איך האף פשוט אז די גמרא משנה אין מעשר שני איז געווען קלאר. זאלסט יעצט מאכן א סיכום אויף די משנה? ס'איז קלאר? פיין. לאמיר גיין ווייטער. איתיביה, מ'גייט באלד מאכן א סיכום. איתיביה רב אבא לעולא. ווייטער אין די הלכה אז מטבע איז נישט נעשה נקנה בחליפין. לאמיר זעהן. הרי שהיו חמריו ופועליו תובעין אותו בשוק. so איינער האט נישט געצאלט payroll און ער דרייט זיך אן קיין געלט. און ער גייט אראפ די גאס, און ווער ווארט אים אויף די גאס? פארשטייט זיך, מען ווייסט ווי ער דאווענט, מען ווייסט ווי ער קויפט זיינע groceries, so ער גייט אראפ די שוק, און באפאלן אים זיינע חמרים און זיינע פועלים. חמרים זענען זיינע זיינע taxi drivers, זיי זיי שלעפן די חמורים, און זיינע פועלים. נו, יעצט ער האט נישט קיין געלט, ווייל ער האט דאך קיינמאל נישט קיין געלט, דאס איז וואס זיי האבן געזאגט. so ער גייט צו צו די שולחני, א שולחני האט דאך אייביג געלט, ער איז די money changer, און ער זאגט פאר די שולחני, געב זיי געלט, און איך וועל דיך צוריק צאלן מער געלט, בעצם איך גיי דיך צאלן פאר דעם. דאס נארמאל ווייסן אונז אז דאס איז ריבית, right? so לאמיר זען וואס ער זאגט דא. הרי חמריו ופועליו תובעין אותו בשוק ואמר לשולחני תן לי בדינר מעות, געב מיך געלט א דינר, ואפרנסם, און איך וועל זיי קענען צאלן, ואני אעלה לך יפה דינר ותריסות, ממה שיש לי בביתי, און איך גיי דיר געבן, איך האב אינדערהיים א א דינר, איך האב געלט, איז איך וועל דיר געבן מיך א דינר, איך געב דיך צוריק א דינר מיט א תריסות. יפה דינר, יפה דינר ותריסות, תריסות איז נאך אביסל קליינגעלט. so איך גיי דיך געבן, איך גיי דיך צאלן פאר די service. איז איז מותר. איז אזוי, אם יש לו מעות, אויב האט ער געלט אינדערהיים איז מותר, ואם לאו אסור, אויב האט ער נישט קיין געלט אינדערהיים איז עס אסור. איז די גמרא פארשטייט. פארוואס ארבעט דאס? לכאורה איז עס ממש ריבית. איך זאג, דו געב מיך יעצט א דינר, איך צאל דיך צוריק א דינר מיט א תריסות פון געלט וואס איך האב אינדערהיים, ווי איז א נפקא מינה ווי דו האסט די געלט? אויב דאס איז א loan, אויב ס'איז א loan איז עס ממש א געפערליכע זאך. זאגט די גמרא, אלא מאי ס'איז נישט קיין loan. וואס וואס איז עס יא? ס'איז מטבע נעשה חליפין. ס'איז איך transfer, וואס זיי טוען דא איז, איז מיט דעם וואס ער געבט אים די געלט, איז ער פארקויפט אים געלט. ס'איז נישט א הלוואה, ער זאגט איך האב יעצט געלט וואס זיצט אינדערהיים. איז דא בעצם זעסטו סיי מטבע נעשה חליפין סיי מטבע נקנה בחליפין. וואס געשעהט דא איז אז ס'איז בכלל נישט קיין loan. ער זאגט מיט דעם וואס איך וואס איך מאך יעצט משיכה אויף די געלט וואס דו געסט מיך, גייסטו קונה זיין די געלט וואס איך האב יעצט אינדערהיים און וועגן דעם אם יש לו מעות בביתו האט ער אים פארקויפט די געלט. יעצט פארקויפן די געלט איז נישט קיין ריבית. again, קיינער זאל נישט פסק'נען קיין דיני ריבית וואס קומט אויס אין די עמוד. בסדר, איך קען עס פארקויפן טייערער, ס'איז א purchase. ס'איז אזוי ווי איך פארקויף דיך א phone, איך קען דיך פארקויפן א phone פאר טייערער, נאכאמאל, ווען איך פארקויף דיך א phone, איז עס א הלוואה? ס'איז נישט קיין הלוואה. ריבית מיינט, ריבית מן התורה, לאמיר אויסשמועסן, ריבית מן התורה איז געלט אגר נטר, וואס די גמרא זאגט. דאס מיינט, געלט וואס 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 איך, וואס מ'ווארט אויף, basically, געלט וואס היות איך האב נישט קיין געלט יעצט, meaning היות איך גיב דיך מיין געלט און איך ווארט זאלסט מיך צוריק צאלן, איז די דאס איז payment פאר די די עצם זאך אז איך דיך געבן א loan. דאס איז נישט דאס. די דא האב איך דיך פארקויפט געלט. בסדר, איך האב דיך פארקויפט געלט, איך האב דיך עס יעצט פארקויפט די מינוט. ס'איז נישט כאילו איך האב נישט געווארט, איך האב נישט געלאונט, ס'איז נישט געווען קיין loan דא בכלל. ס'איז א purchase, איך האב דיך פארקויפט געלט, איך האב נישט דא קיין געלט, פארקויף מיך געלט. זאגט די גמרא, בסדר, איז אויב מטבע נעשה חליפין איז beautiful, ווייל דעמאלטס אויב יש לו בביתו, האט ער געמאכט דא חליפין, ער האט גענוצט א מטבע צו חליפין, ער האט געטרענספערט א אנדערע מטבע מיט חליפין, זעסטו דא הלכה צו א ראיה צו ביידע הלכות, סיי יא מטבע נעשה חליפין, סיי יא מטבע נקנה בחליפין. ווייל אויב ס'איז א הלוואה, איז דאך עס ממש ריבית. זאגט די גמרא, אי סלקא דעתך מטבע נעשה חליפין, הוה ליה הלוואה ואתי, אישתיק. גוטע קשיא, נישט געהאט וואס צו ענטפערן. איז אמר ליה, האט האט רבי אבא געאפערט א תירוץ, דילמא אידי ואידי בפרוטרוט שנו דליכא עלייהו טיבעא, ואידי ואידי פירי הוו משום הכי נקנה בחליפין. זאגט רבי אבא זאגט דא איז א גוטע קשיא, רבי אבא האט דאס געפרעגט פאר עולא, רבי אבא זאגט you know what אפשר האב איך א תירוץ, אפשר רעדט מען דא אז ער האט אים געגעבן מטבעות וואס האבן נישט קיין stamp, און וועגן דעם מטבעות וואס האבן נישט קיין stamp האבן נישט קיין דין פון געלט, און דאס איז וועגן דעם איז סיי דאס וואס ער האט אינדערהיים און סיי דאס וואס ער האט און וואס ער האט גענומען פון אים זענען ביידע פרוטרוט שאין עליו טיבעא. דאס מיינט ס'האט נישט קיין ס'האט נישט קיין stamp. און ממילא זאגט ער אזוי געב מיך געלט וואס האט נישט קיין stamp און איך וועל דיך צוריק געבן אינדערהיים האב איך אויך אזעלכע געלטער וואס האבן נישט קיין stamp און לאמיר מאכן חליפין. יעצט דאס איז נישט קיין currency דאס איז א product. איז דא אויכעט מוז זיין היות איך בארג דיך עפעס וואס דאס איז די זעלבע זאך מוז עס זיין אז ער האט עס אינדערהיים, ווייל אויב האט ער עס נישט אינדערהיים איז דעמאלטס בארגט ער פון אים. איז דאס שטימט, ווייל יעצט האב איך אים פארקויפט, so איך האב דיך פארקויפט עפעס וואס איז ווערט, איך האב דיך פארקויפט value פון טויזענט דאלער, פאר די זעלבע אייטעם וואס איז ווערט עלף הונדערט דאלער, דאס מעג מען טון בעצם, ווייל ס'איז א purchase, א purchase מעג, איך מעג פארקויפן פאר מער ווי מער ווי ס'איז ווערט, דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז בעצם די גאנצע ביזנעס. אונז גיימיר לערנען וועגן הונאה א אנדערעס מאל, אבער אבער דאס איז דאס איז די וועלט פון ביזנעס, so אויב אזוי נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא דייקא איך האב א ראיה, זאגט ער אים צוריק, זאגט די גמרא אמר ליה דילמא אידי ואידי פרוטתא שני דליכא עלייהו טיבעא, ואידי ואידי פירי משום הכי נקני בחליפין, אמר ליה אין ביסט גערעכט, דייקא נמי דקתני יפה דינר ותריסות, אז ער זאגט אים איך וועל דיך צוריק געבן יפה דינר ותריסות, און ער זאגט אים נישט דינר יפה ותריסות, וואס הייסט יפה דינר? דינר יפה מיינט א שיינע דאלער, א גוטע געלט. גוטע אויסגעהאלטענע געלט. יפה מיינט יפה דינר. יפה דינר מיינט די value פון א דינר. די value פון א דינר, זעסט אז מ'רעדט נישט קיין דינר. שמע מינה. רב אשי אמר לעולם, איך בין מסכים צו די idea אז מ'רעדט פון פרוטתות וואס האבן נישט קיין צורה, אבער דאס איז נישט די ווארט. מ'קען יא רעדן, ס'איז נישט בתורת, ס'איז נישט בתורת א sale. נאר וואס? ס'איז בתורת הלוואה. ער זאגט אין הכי נמי מ'רעדט טאקע פון, די תירוץ איז גערעכט. די תירוץ אז מ'רעדט פון א א א מטבע שאין עליו צורה איז אמת, אבער די ווארט איז נישט אלץ וועגן ס'איז א sale און ס'גייט מיט חליפין, נאר ס'איז יא א הלוואה, אבער ס'איז נישט קיין פראבלעם אין הלוואה אויך נישט. זאגט ער אזוי, לעולם בדמים פרוטתות, אבער כיוון דאית ליה נעשה כאומר ליה הלויני תשובה בני עד שאמצא מפתח, דאס איז א הלכה אונז האבן נעכטן געזען, און דאס איז אז א הלוואה וואס איינער האט די אנדערע זאך ביי אים אינדערהיים, איז די וועג ווי רשי זאגט עס איז, אלע ראשונים זענען חולק אויף רשי, אבער די וועג ווי רשי זאגט עס איז, אז איך מעג בארגן פון איינעם עפעס, אויב איך האב די זעלבע זאך, ווייל דעמאלטס בין איך אזוי, וואס איז ריבית? ריבית מיינט, איך געב דיך טויזנט דאלער, יעצט, יעצט, איך האב נישט יעצט טויזנט דאלער, so צאל מיך פאר דאס וואס איך האב דיך געגעבן א loan, דאס איז ריבית, דאס טאר מען נישט טון, ווייל די אייבערשטער expect אז א איד זאל פארבארגן איינעם אנדערש געלט אן קיין interest, זאל אים טון א טובה זאל אים פארבארגן די געלט, יעצט, וואס איז אויב איינער זאגט איך דארף נישט קיין הלוואה, איך האב געלט, נאר די פראבלעם איז, ס'נעמט צייט ביז איך קום אן צו די געלט, so איך דארף נישט בעצם קיין קיין הלוואה, איז דעמאלטס מעג איך בעטן די געלט וואס וועט דיך נעמען, כאילו די service וואס איך האב דיך געטון אז דו זאלסט נישט דארפן גיין יעצט צו דיין safe. so ס'איז נישט פשט אז, ס'איז נישט אגענע, ס'איז א גרויסע חידוש. אבער כמובן וואס קומט, לאמיר דערווייל אזוי לערנען, מ'וועט לערנען אז אין ערשט קען מען אריינגיין אפשר אביסל בעסער אין די סוגיא. אבער כמובן, וואס קומט דא אויס איז אז היות ער האט ביי זיך אינדערהיים די געלט האט ער נישט געבארגט פון אים ווייל ער האט עס, איי פארוואס דארף ער עס? ער דארף עס ווייל ביז ער קומט צו צו דעם איז פאר דעם מעג מען נעמען געלט און פאר דעם מעג מען צוצאלן א תריסות, די תריסות איז נישט פאר די הלוואה, די תריסות איז פאר די שכר וואס ס'נעמט ביז מען קומט אן צום טיר, ביז מען קומט אן צום קרעטשמע, על כל פנים. סיכום. מטבע, מ'האט נאכנישט געענדיגט די סוגיא אבער פשוט מ'זאל קענען גיין ווייטער. מחלוקת, מטבע נעשה חליפין אדער אין מטבע נעשה חליפין. נאך א שאלה אין דעם איז געווען אז אפילו אויב איך זאג אין מטבע נעשה חליפין, קען זיין נאך אלץ זאל איך זאגן אז איך קען קונה זיין א מטבע מיט חליפין, לכאורה האט מען עס אפגעפרעגט. מ'האט געברענגט א ראיה פון א משנה אז אז פון א פון א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אז איינער האט אים דא אראפגעגאנגען אין די גאס און אז ער קען זאגן פאר א שולחני אין די גאס, געב מיך א דינר, און איך וועל דיך צוריקצאלן א דינר מיט א תריסות. זאגט די גמרא, לכאורה מוז זיין אז חליפין, אויב נישט איז עס ממש ריבית. זאגט די גמרא, מען רעדט פון coins וואס זענען נישט minted, און ממילא איז עס א product, און מען קען דאס קען מען זיכער קונה זיין מיט חליפין. אדער זאגט די גמרא, אין הכי נמי, מען רעדט פון די זעלבע זאך, אבער עס איז נישט ווייל מען מוז עס קונה מיט חליפין, ס'איז אין הכי נמי ס'איז א loan, אבער היות יענער האט עס ניין מעג מען עס טון. תא שמע, ס'איז דא א משנה אין קידושין, כל הנעשה דמים באחר, כיוון שזכה זה נתחייב זה בחליפיו. איז דאס איז א זייער א ambiguous לשון. כל הנעשה דמים באחר, יעדע זאך וואס ווערט געלט אין א אנדערע case, איז אין די case, ביי אונזער מעשה דא, איז אויב איינער איז מושך איז די אנדערע איז קונה. פשט איז חליפין, יא? און וואס מיינט כל הנעשה דמים באחר? כל הנעשה דמים באחר לכאורה מיינט געלט, right? יעדע זאך וואס איז currency, כל הנעשה דמים באחר, יעדע זאך וואס ווערט געלט אין א אנדערע פלאץ, meaning דא איז עס עפעס וואס מען trade ט, אבער איבעראל אנדערש איז עס איז עס דמים, איז וואס איז די הלכה? כיוון שזכה זה, אויב איינער האט עס גענומען איז די אנדערע קונה זיין בחליפין, זאגט די גמרא, מאי ניהו, אוודאי מטבע, ושמע מינה מטבע נעשה חליפין, זאגט די גמרא ניין, אמר רבי יהודה פונקט פארקערט, הכא כל הנישום דמים באחר. כיוון שזכה זה נתחייב זה בחליפין. ס'מיינט נישט כל הנעשה דמים באחר מיינט נישט אז ס'ווערט געלט, ס'מיינט פארקערט, ס'מיינט עפעס וואס מ'דארף שאצן. אלעס חוץ פון געלט, יא געלט איז די איינציגע זאך אין די וועלט וואס מ'דארף נישט שאצן, ווייל געלט האט זיין האט inherent value. יעדע זאך וואס איז נישט געלט, דארף מען שאצן כלפי די געלט. איז כל הנישום דמים באחר, יעדע מטלטלין וואס מ'דארף שאצן, דאס מיט דאס, יעדע זאך האט value. איז יעדע זאך וואס מ'דארף שאצן מ'דארף assess ן זיין value, זאגן דאס איז ווערט פינף דאלער דאס איז ווערט דריי דאלער, איז אין א איז אזא זאך אויב צוויי מענטשן ווילן trade ן אזא זאך. איז כל איז כיוון שזכה זה, אויב דו אויב איך וויל אונז ווילן מיר ביידע trade ן אזעלכע זאכן, איז דו האסט מיך געגעבן איין זאך וואס איז נישט עם דמים, און איז אויב איך האב געמאכט משיכה ביסטו קונה מיין זאך בכל מקום שהוא. דאס איז דער דין וואס שטייט אין די משנה. די גמרא זיי מיט דיר, כח נאר מסתברא, מדקתני וואס די משנה איז דיך מסביר וואס מען רעדט פון, מדקתני שטייט שפעטער אין די משנה, מדקתני סיפא כיצד, החליף שור בפרה חמור בשור, שמע מינה. אה, און וואס שטייט דארט ווייטער אין די משנה? שטייט אין די משנה כיצד, החליף שור בפרה חמור בשור, וואס זיי זענען כל הנישום דמים, זיי זענען זאכן וואס מען שאצט געלט, איז דעמאלטס, כיוון שזכה זה, אויב איך האב קונה געווען, איז נתחייב זה בחליפיו, האסטו קונה געווען, איך האב געמאכט משיכה אויף דיין שור, האסטו automatically קונה געווען מיין חמור. איז beautiful. זאגט די גמרא, האסט אזוי גוט געזאגט, איז וואס איז בכלל געווען דיין הוה אמינא? און בעצם די נעקסטע שטיקל גמרא איז דן צו זיין וואס די הוה אמינא פון די משנה איז געווען. וועגן דארפסט דאך אויפקומען מיט א legitimate הוה אמינא אויב נישט האסטו גערעדט שטותים. so מ'דארף דא טראכטן א מינוט וואס דא שטייט. אונז וויל מיר ברענגען א ראיה פאר די סוגיא פון מטבע נעשה חליפין. זאגט די גמרא איך האב א ראיה מטבע נעשה חליפין. וויאזוי ווייס איך? ווייל שטייט כל הנעשה דמים באחר, יעדע זאך וואס ווערט געלט, וואס הייסט כל הנעשה דמים באחר איז געלט. איז אויב מ'איז מושך די געלט איז די אנדערע קונה. האסט א ראיה מטבע נעשה חליפין. איז וואס איז די נעקסטע שורה אין די משנה כיצד? איינער האט א שור איינער האט א שור און די אנדערע האט א פרה. דער וואס מאכט משיכה אויף די שור איז קונה די פרה. ס'האט דאך נישט קיין ווערטער. מוזט דאך זאגן ווי די תירוץ אין די גמרא איז כל הנישום דמים באחר. וואס איז געווען די הוה אמינא? איז דאס אונזער שאלה. וואס איז געווען די הוה אמינא? זאגט די גמרא, למאי דסלקא דעתך מעיקרא מטבע, מאי כיצד? אויב דו האסט געהאלטן אז די ערשטע פאל אין די משנה רעדט פון א מטבע, וואס מיינט כיצד? זאגט די גמרא אזוי, הכי קאמר. נישט נאר מטבעות איז עובדי חליפין, פירות נמי עובדי חליפין, א פירות איז אויך עובדי חליפין, כיצד, החליף שור בפרה חמור בשור, אז איז וואס זיי זענען ענדליך צו פירות, ווייל זיי זענען נישט קיין כלים על כל פנים, זיי ביידע זענען נישט קיין כלים, און ממילא איז נישט נאר מטבע עובדי חליפין, וואס דאס איז א גרויסע חידוש, ווייל זעסט דאך ס'דא אסאך חברה וואס זאגן אז מטבע לא עובדי חליפין, און ס'איז דא אויך דא חברה וואס זאגן פירות לא עובדי חליפין, איז לייג זיי אלע אריין צוזאמען, איך זאג אזוי, כל הנישום דמים, כל הנעשה דמים באחר, געלט, יא, אונז האבן דאך דא הוה אמינא, געלט, עס קומט נישט זכר זה, אויב איינער מאכט משיכה אויף די געלט איז חייב זה בחליפיו, איז ביסטו קונה whatever דו האסט געוואלט trade ן פאר דעם, נישט נאר מטבעות, נאר אויך פירות, וואס זענען נישט קיין, וואס זענען נישט קיין כלים, איז מען אויך, זאג מיר פיין, די הוה אמינא קענסטו נאר זאגן לויט דער וואס האלט אז פירות עובדי חליפין, דער וואס האלט אז פירות לא עובדי חליפין קען נישט האבן אזא הוה אמינא אין א משנה, איז וואס איז לויט אים הוה אמינא אין די משנה? זאג מיר ניחא לרב ששת דאמר פירות עובדי חליפין, אלא רב נחמן דאמר כלי אין פירות לא עובדי חליפין, מאי כיצד? אה. איז וואס איז רב נחמנ'ס הוה אמינא? דו כאפסט אונז זעמיר דא דן אין וואס וואס די הוה אמינא פון די גמרא וואלט ווען געקענט זיין. אבער again, הוה אמינא פון די גמרא דארף מאכן sense. וואס זאגסטו? ווייל די פלאץ ווי די תורה מגלה ווי די תורה מגלה קנין חליפין איז ביי א כלי איז איז דארפסטו בויען די קנין זאל אויסזען ענדליך צו יענץ און ממילא די קענסט נישט א כלי קענסטו ניצן א פרי קענסטו נישט ניצן. נו ווי האלטן אונז? זאגט די גמרא, איז וואס איז געווען אונזער הוה אמינא? אונזער הוה אמינא איז געווען, אה, איז, איז, אונז האמיר געברענגט א ראיה אז מטבע נעשה חליפין ווייל שטייט כל הנישום דמים באחר, כל הנעשה דמים באחר, זאגט די גמרא פיין, וואס איז געווען די הוה אמינא? זאגט די גמרא די הוה אמינא איז פירות אויכעט און וועגן דעם כיצד שור בפרה, זאגט די גמרא רב ששת, וואס האט ר' נחמן געהאלטן? זאגט די גמרא ר' נחמן האט געהאלטן אזוי, יש דמים שאין כחליפין, כיצד? החליף דמי שור בפרה דמי חמור בשור. basically, אונז ווייס מיר, מטלטלי קען מען נישט קונה זיין מיט קיין געלט. דאס איז דאך די יסוד פון די גאנצע פרק, מ'וועט זען מער באריכות. מטלטלי מען נישט קונה מיט געלט. פארוואס? איז א מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, צי ס'איז מדאורייתא אדער מדרבנן. רבי יוחנן האלט מדאורייתא דבר תורה מעות קונות. פארוואס איז מען נישט קונה היינט מיט געלט? ס'איז א תקנה דרבנן. וואס איז די תקנה? די תקנה איז אז לאמיר זאגן איך האב געקויפט פון דיך סחורה פון 100,000 דאלער, so איך האב געקויפט פון דיך 100,000 דאלער iPhones, יעצט איז איך האב דיך געגעבן די געלט, איז מן התורה וועמענס iPhones איז יעצט? מיינס, so דו האסט אין דיין warehouse 100,000 דאלער ווערט פון מיינע phones, יעצט וואס גייט געשען? ס'וועט זיין א געוויסע סכנה פאר די phones, און דו וועסט טראכטן משוגע בין איך, איך וועל זיך משוגע מאכן, ס'איז זיינס, let him deal with it, און ווען איך קום אן איך בעט דיך ווי זענען ווי מיין סחורה, זאגן אה ווייל עס איז געווען א פייער ס'האט זיך פארברענט, אונז וויל מיר נישט דאס זאל געשען. איז וועגן דעם האבן חזל מפקיע געווען מבטל געווען די קנין מן התורה, און זיי האבן געזאגט אז ביז דו נעמסט ארויס דיין זאך ווי יענעמ'ס רשות, ביז דו מאכסט משיכה, ביסטו נישט קונה. דבר תורה מעות קונות, מה מפני מה אמרו מעות אין קונות, מפני שיאמרו נשרפו חיטיך בעליה, דיינע חיטים זענען געווארן פארברענט. ריש לקיש האלט אז מן התורה איז משיכה די קנין. על כל פנים זאגט די גמרא אזוי, ס'דא געלט, וואס ער זאגט איז אז ס'דא אמאל וואס מ'קען מאכן א קנין כסף וואס וועט יא ארבעטן. ווי אזוי? לכאורה קנין כסף ארבעט נישט. so וואס געשעט איז אזוי, איך פארקויף דיך מיין קי. פיין. דו האסט געמאכט משיכה מיין קי, ביסט אהיים געגאנגען, וויפיל ביסטו מיך שולדיג? טויזנט דאלער. יעצט קומט דו האסט נישט קיין טויזנט דאלער, אדער דאס אפילו דאס יא, און דו זאגסט דו ווייסט וואס, איך האב א חמור, דו ווילסט קונה זיין מיין חמור? דו ווילסט אפקויפן מיין חמור? no, no problem, מיט די value פון די געלט וואס איך בין דיר שולדיג, איז דעמאלטס וועט עס ארבעטן, זאגט די גמרא דעמאלטס וועט קנין דמים ארבעטן, ווייל בעצם דו קויפסט עס אפ, איז דעמאלטס די חמור איז געווארן מיינס מיט דעם וואס איך האב עס אפגעקויפט מיט די געלט וואס איך האב מוחל געווען פון די חוב, פארוואס זאל עס ארבעטן? לכאורה איז עס ממש קנין כסף, פארוואס זאל עס ארבעטן? זאגט די גמרא עס ארבעט ווייל די קנין דמים איז א funny קנין דמים. נארמאל נישט אזוי גייט קנין דמים, קנין דמים גייט מען swipe די card, אזוי גייט קנין דמים. קנין דמים פון מוחל זיין א חוב וואס איך האב פארקויפט נע, דאס איז א funny קנין דמים. און ממילא יעדע מאל חזל מאכן א תקנה מאכן זיי עס נישט אויף funny cases, איז אויב אזוי דא עט קנין כסף יא ארבעטן. לאמיר זען אינעווענדיג. זאגט די גמרא, איז איז און ווי קומען מיר צו צו דעם? זאגט איז ר' נחמן אין די הוה אמינא זאגט, ר' נחמן זאגט אז דאס איז געווען די הוה אמינא פון די גמרא. וואס איז פשט אז אמאל איז יא דא געלט וואס געלט איז קונה ווען געלט זעט אויס ווי חליפין? ווען? אין אזא case. לאמיר זען. זאגט די גמרא. אלא לר' נחמן דאמר כלי אין אבל פירי לא, וואס איז געווען די הוה אמינא מאי כיצד זאגט מיר נאך יש דמים שאין כחליפין, כיצד? החליף דמי שור בפרה דמי חמור בשור. אויב איינער האט געטרענספערט, אויב איינער האט, נישט געטרענספערט, געטוישט די value פון די שור בפרה די value פון חמור בשור, מאי טעמא דר' נחמן פארוואס זאל עס ארבעטן? זאגט גמרא סבר לה כרבי יוחנן דאמר דבר תורה מעות קונות, ונאמר אמרו משיכה קונה גזירה שמא יאמרו לוכד נזרא וכתוב בעליה, נו, איז ווען האבן חזל געמאכט די תקנה? ווען האבן חזל געהאט די גזירה? מילתא שכיחא גזרו בה רבנן, מילתא לא שכיחא לא גזרו בה רבנן. זאגט די גמרא, ולריש לקיש, אונז זעמיר ווייטער דא אין די הוה אמינא, ולריש לקיש, לויט ר' נחמן, יא, יעצט ולריש לקיש דאמר משיכה מופרשת מן התורה, לויט ריש לקיש זאגט אז וואס האלט אז משיכה מופרשת מן התורה, הניחא אי סבר לה כרב ששת מתרץ לה כרב ששת, אי סבר לה כרב נחמן מתרץ לה אי סבר לה כרב נחמן דאמר פרעה לא עבדי חליפין ומטבע לא קנה, היכי מתרץ לה, זאגט מיר על כרחך כרב ששת מתרץ לה. זאגט די גמרא, ס'איז מורא'דיג, לויט ריש לקיש איז די גאנצע שטיקל תורה לויט ר' נחמן האט נאר געארבעט לויט ר' יוחנן וואס זאגט אז דבר תורה מעות קונות, אויב דבר תורה מעות קונות קען איך זאגן אז ס'איז נאך אלץ דא איין case ווי מעות וועט קונה זיין אפילו בתר דתקנתא דרבנן, ווייל ס'איז א מילתא דלא שכיחא און דאס איז אויב איך swap די value פון די שור פאר די חמור וואס איז בעצם א קנין דמים, אבער אויב אבער לויט ריש לקיש ריש לקיש האלט משיכה נישט קונה, ווי אזוי גייט ער לערנען אויב ער האלט פירי לא עבדי חליפין? וויאזוי גייט ער לערנען די הוה אמינא פון די גמרא? די גמרא וועט מוזן לערנען ווי רב ששת אז פירי יא עבדי חליפין, און די הוה אמינא פון די גמרא איז נישט נאר מטבע עבדי חליפין נאר פירי אויך עבדי חליפין. פיין. תנן. יא. לאמיר גיין ווייטער. איך וויל בעצם גיין אסאך ווייטער. לאמיר זען ווי ווייט מ'וועט קענען אנקומען. תנן. ווייטער אין די סוגיא פון מטבע נעשה חליפין. תנן, כל המטלטלין קונה זה את זה. איך וויל בעצם ענדיגן די סוגיא פון מטבע חליפין. ניין ניין ניין, עס איז א עמוד. תנן, כל המטלטלין קונה זה את זה. אלע מטלטלים קען מען קונה זיין איינער דעם צווייטן, אויב איך מאך א הגבהה אויף איינס בין איך קונה די אנדערע. ואמר ריש לקיש, ואפילו כיס מלא מעות בכיס מלא מעות. אפילו, קענסט מיר קונה זיין אלע מטלטלים מיט חליפין. אויב איך הייב אויף דיין מטלטלין ביסטו קונה מיין מטלטלין. זאגט ריש לקיש למשל וואס? אויב דו געבסט מיך א בייטל געלט ביסטו קונה א בייטל געלט. זעסט דא ווייטער ביידע, סיי מטבע אויף די חליפין און סיי מטבע נקנה בחליפין, זעסט דאך ביידע דא. זאגט די גמרא תרגמא רב אחא בדינר אנכא ואניגרא, אז מען רעדט דא פון צוויי type פון געלטער וואס ביידע זענען נישט וואס זענען נישט וואס זענען פסול. so מ'רעדט דא פון געלט וואס מ'קען נישט נוצן. בתורת currency איז עס ס'איז ס'איז נישט קיין גוטע געלט. so איינס אחד שפסלה מלכות ואחד שפסלה מדינה. ס'דא צוויי מיני וועג וויאזוי געלט קען ווערן פסול. איינס איז אויב די גאווערמענט זאגט אז דאס איז נישט valid געלט. וואס דעמאלטס וואס געשעט איז אין אזא case אז מענטשן treat ן עס נאך ווי געלט אבער legally איז עס נישט קיין געלט. so וועגן דעם מען trade עס אויף די black market, אבער בעצם אין גאס קענסטו נישט trade ן די געלט. און נאכדעם די פסלה מדינה איז פונקט פארקערט, דאס מיינט אז אונזער פראווינץ, אונז האבן, אין אונזער געגנט, מצד די גאווערמענט איז עס legitimate געלט, אבער אונז האבן אנגענומען אז דאס איז נישט קיין געלט, אונז treat ן עס נישט ווי געלט. און וועגן דעם, אין אונזער, אין אונזער שטעטל, אדער אין אונזער געגנט, איז, האט עס נישט קיין value, אבער מצד די גאווערמענט האט עס יא value. ביידע פון די cases האבן נישט קיין דין דמים, זיי הייסן נישט currency, ווייל למעשה איז עס נישט קיין currency, איז אין ביידע פון די cases, דאס זאגט ריש לקיש, אויב איך נעם געלט וואס די גאווערמענט האט גע'פסל'ט, און דו האסט געלט פון די מדינה, און אונז swap ן איינס פארן צווייטן, וועט עס ארבעטן, ווייל ס'איז מטלטל איז נישט קיין כסף, זאגט גמרא צריכא, מען דארף רעדן פון ביידע פון די געלטער, פארוואס? זאגט ער צריכא, דאי אשמעינן פסלה מלכות, אויב איך וואלט געמיינט די גאווערמענט האט עס גע'פסל'ט, איז דאס משום דסגי כלל, ווייל דאס. דאס למעשה ס'האט נישט קיין ס'האט נישט קיין שום currency value, אבל פרסי מדינה דסגי ליה במדינה אחריתא וואס דאס קענסטו אין א אנדערע province קענסטו נוצן, אימא אכתי מטבע והמטבע נקנה בחליפין וואלסטו געוואלט מיינען אז יא, קא משמע לן בעצם אז היות מ'נוצט נישט אין די געגנט הייסט נישט קיין געלט און מ'קען עס מאכן בחליפין. ואי אשמעינן נאר פארקערט נאר פרסי מדינה, נאר די געלט וואס אונז נוצן נישט אין די געגנט וואלט עס געזאגט אזוי, פארוואס דווקא פרסי משום דלא סגי ליה לא בצנעא ולא בפרהסיא, אז געלט וואס אונז נוצן נישט איז דאס נוצט מען נישט דא קיין black market, ווייל דאס איז א statement וואס אונז האבן געמאכט איז דאס נישט די געלט. אבל פרסי מלכות דסגי ליה בצנעא וואס דארט אויף די black market טרעידט מען עס יא, אימא אכתי מטבע והמטבע נקנה בחליפין צריכא, און דאס איז די דין וואס ריש לקיש האט געזאגט אז כל המטלטלין קונה זה את זה כיס מלא מעות כיס מלא מעות מיינט מעות וואס אדער פרסי מלכות אדער פרסי מדינה ביידע וואס זיי האבן נישט קיין דין currency און ביידע וואס זיי קען מען יא קונה זיין בחליפין. אמר רבה בר רב הונא. א דין וואס אויבן אויף האט נישט קיין שום שייכות מיט אונזער סוגיא, און לאמיר זען, אמר רבה אמר רב הונא, מכור לי באלו. יעצט דאס איז א גרויסע חידוש, יעצט אונז האמיר געזען אז קנין כסף ארבעט נישט, וואס איז אויב איך קום איך זע דו פארקויפסט א bunk bed, איז איך קום אן צו דיך אינדערהיים, און איך וויל קויפן דיין bunk bed, און איך זאג די. און און איך הייב אויף א בייטל געלט, און קיינער ווייסט נישט וויפיל געלט ס'איז דא אין דעם, איך זאג okay פארקויפסט מיך מיט דעם, און דו נעמסט עס אן, איז דעמאלטס איז עס דעמאלטס קנין כסף ארבעט יא. קנין כסף ארבעט אין אזא case, אויב דו ווייסט, פארוואס ארבעט עס? ס'קען נישט ארבעטן בתורת דמים, לכאורה, right? ווייל דו ווייסט דאך נישט וויפיל געלט ס'איז, so פשטות ארבעט עס אין א געוויסע sense מיט איינער זיך אבער אונז גיימער נאכנישט גיין צו חליפין, איז מכור לי באלו קנה ויש לי עליו אונאה. און דו וואלסט געוואלט מיינען אז היות די transaction געשעט אין א אופן ווי קיינער טשעקט נישט וויפיל געלט ס'איז, קענסטו נאכדעם קומען טענה'ן זאגן אה ס'איז נישט געווען גענוג געלט, ניין די הלכה איז א חידוש אז ס'איז דא אונאה אפילו אין אזא case. meaning אונאה מיינט אז אויב ס'איז געווען דארט צו ווייניג געלט לאמיר זאגן, קענסטו צוריק קומען זאגן מיך okay געב מיך צוריק נאך א זעקסטל ווייל ווייל ס'איז נישט געווען גענוג געלט, איי דו האסט נישט געטשעקט פריער? בסדר אפילו הכי דאס איז די חידוש. צופיל אויך? יא, צופיל אויך. דאס איז די דינים פון אונאה, meaning צופיל קען איך עס צוריק בעטן. אף על גב דלא משך, כיוון אפילו עס איז נישט געווען דא קיין משיכה, איז אזוי, קנה אף על גב דלא משך, דכיוון דלא קפיד קנה דכחליפין דמי. ער זאגט אז היות ס'זעהט אויס ווי חליפין, ס'איז נישט חליפין ס'איז דמים, מ'איז קונה בתורת דמים, אבער היות די דמים operate ווי חליפין, און ממילא איז מען קונה, איז אויף דעם אפילו ס'איז נישטא קיין משיכה איז מען יא קונה. ויש לו עליו אונאה, דמכור לי באלו קאמר. איז meaning אזוי, מצד אחד איז עס זייער ענדליך צו חליפין און וועגן דעם איז מען עס קונה, מ'זאגט נישט אז ס'איז included אין די פראבלעם פון קנין כסף. און מצד דאס אז ער האט געזאגט אז למעשה ס'איז א sale מכור לי באלו, און ער האט נישט געזאגט אז ס'איז בתורת חליפין, איז אויב אזוי וועגן דעם איז יש עליו אונאה, ווייל כ'האב דאך געזאגט פארקויף עס מיך. און פארקויף מיינט א sale, און א sale איז דא אונאה. רבי אבא אמר רב הונא, מכור יעצט יענץ איז געווען רבה, רבי אבא זאגט אנדערש, רבי אבא זאגט מכור לי באלו קנה ואין עליו אונאה איז נישט דא קיין אונאה. זאגט מיר אזוי, פשיטא דמים ואין מקפיד עליהם, הא קאמרינן דקנה דכחליפין דמי. איז די גמרא גייט צונעמען אזוי אן אינטערעסאנטע אופן. גמרא, אזוי, געלט, געלט וואס איך treat ווי חליפין, איז בתורת דמים, meaning בתורת payment, אבער ס'איז אויף א אופן ווי קיינער קוקט נישט וויפיל געלט ס'איז, סאו דאס איז בתורת חליפין דאס ארבעט. און דאס איז קנה. וואס איז חליפין וואס דו קוקסט יא אויף די value? meaning אזוי, ס'איז לכאורה זעט דא אויס אזוי, געלט נארמאל קוקסטו אויף די value, חליפין נארמאל קוקסטו נישט אויף די value ווייל דו טרעידסט עס, דו קוקסט נישט אויף די value. איז געלט וואס דו קוקסט נישט אויף די value פון די געלט, קען מען קונה זיין. חליפין וואס דו קוקסט יא אויף די value, ווערט עס תורת, ווערט עס קנין דמים, און מען קען שוין נישט קונה זיין מיט אזא חליפין אדער נישט? דאס איז די גמרא שאלה. זאגט די גמרא, פשיטא דמים ואין מקפיד עליהם, נו, הא קאמרינן דקנה דכחליפין דמי. וואס איז אויב חליפין איז יא מקפיד עליהם, מאי? אמר רב אדא בר אהבה תא שמע, הרי שהיה תופס פרתו ועומד, איינער האלט א קי, ובא חבירו ואמר לו פרתך למה, וואס זוכסטו דא מיט דיין קי? זאגט ער, לחמור אני צריך, איך דארף א חמור. זאגט ער, oh wow, יש לי חמור. שאני נותן, שאני נותן, איך וועל דיך פארקויפן מיין חמור. פרתך בכמה, כך וכך, חמורך בכמה, כך וכך. משך בעל החמור את הפרה, ולא הספיק בעל הפרה למשוך את החמור עד שמת החמור, לא קנה בעל החמור את הפרה. וואס שטייט דא? דא שטייט דא לכאורה א classic חליפין. meaning די חליפין פון barter. דאס מיינט אז איך האב א קי און דו האסט א חמור. איך זאג דו ווילסט פארקויפן, איך וויל, און ביידע ווילן מיר פארקויפן. וויפיל? טויזנט דאלער. און דו זאגסט, לאמיר זאגן 800 דאלער. perfect! לאמיר טרעידן. איז זאגט די גמרא אז אויב דו האסט געמאכט משיכה אויף מיין פרה, איז דו וואלסט expected די הלכה זאל זיין אז דיין חמור, אז אז מיין חמור, אז די חמור ווערט נקנה בכל מקום שהיא. זאגט די גמרא ניין. אויב די חמור איז דערווייל געשטארבן, איז אויס קנין. גמרא פארוואס? מאכט דאך נישט קיין sense. דאס איז דאך בעצם חליפין one o one. פארוואס פארוואס זאל עס נישט ארבעטן? זאגט די גמרא, די סיבה, על כרחך די סיבה פארוואס ס'ארבעט איז, ווייל מ'האט געזאגט פרתך בכמה חמורך בכמה, מ'האט עס אויס, אה, דו זאגסט פרתך בכמה חמורך בכמה, חליפין מי מקפיד עליהם, דאס איז נישט קיין קנין, דאס איז נישט קיין קנין חליפין, דאס זעט אויס ווי חליפין, דאס איז עכט עכט קנין דמים, ווייל דו האסט אויסגעשמועסט די value פון די objects that you're trading, נארמאל חליפין עוועליועט מען נישט די objects פון די trade, מען עוועליועט נאר די זאך וואס מען וויל קויפן, נישט די זאך וואס מען נוצט פאר די מיטן. איז היות דו האסט evaluated מיין פרה פארדעם, פאר דו האסט געמאכט חליפין אויף דעם, איז די מיין פרה איז זעהט אויס ווי א פרה, ער איז עכט א דאלער, ער איז עכט געלט, איז אויב ער איז עכט געלט איז מען נישט קונה מיט דמים, והא ראיה דו זעהסט דאך אז אויב מיין חמור איז געשטארבן אינצווישן איז מען נישט קונה, זעהסט אז קנין כסף אז ס'האט א דין ווי קנין כסף. זאג מיר דו מאכסט זיך משוגע? זאג מיר איך פארשטיי נישט, איז אויב אזוי לויט דיך יעדע מאל איינער מאכט חליפין, יעדע מאל מענטשן trade ן מיט חליפין קוקט מען נישט אויף די value בכלל, ווען מענטשן זענען משוגע, זיי trade ן זאכן אן קוקן די value? גמרא, דאס איז נישט קיין חליפין, איז לאמיר זען. גמרא, אמר רבא, איז וואס זעסטו שמע מינה חליפין מי מקפיד עליהם לא קני. אמר רבא אטו חליפין בשופטין עסקינן, גאנץ קנין חליפין רעדט פון שוטים, דלא קפדי, און זיי care ן נישט פון די value וואס זיי trade ן. אלא ניין, כל חליפין מיקפד קפדי וקני, חליפין איז לכתחילה ווען איינער זאגט פרתך בכמה חמורך בכמה, אין אזא case אוודאי איינער זאגט חמורך בכמה פרתך בכמה, און זיי ווייסן וויפיל געלט ס'איז אפילו הכי ס'איז חליפין ס'איז נישט קיין קנין כסף, און מ'טרעידט עס, אין אזא case by the way דו ווייסט וואס גייט געשען אפילו די חמור איז געשטארבן, דיין חמור איז געשטארבן נישט מיין חמור. נו וואס איז דא אנדערש? ווייל דא איז געשען א אנדערע גאנץ אנדערע case. הכא במאי עסקינן דאמר ליה חמור בפרה וטלה, ומשך את הפרה ועדיין לא משך את הטלה, דלא הוה ליה משיכה מעליא. די פינטל איז נישט אין פלאץ, מ'דארף דא גיין נאך צוויי דריי שורות. איז זאגט די גמרא דא רעדט מען פון א אנדערע case, דא רעדט מען פון א case, מ'גייט גיין ביז פופציג. זאגט די גמרא מ'גייט גיין, מ'רעדט דא פון א אנדערע case, מ'רעדט דא אין א case ווי איך איך trade נישט קיין פרה פאר א חמור, איך trade א פרה מיט א טלה פאר א חמור, און איך האב נאר געמאכט משיכה, יעצט ווען איך מאך משיכה אויף די פרה מיט די טלה, ביסטו קונה מיין חמור, דו מיינסט איך האב נאר געמאכט מיין משיכה אויף די פרה נישט אויף די טלה, so מיין part פון מיין חליפין האט נאכנישט גע'חל געווען ווייל איך האב נישט געמאכט, די trade איז א פרה מיט א טלה פאר א חמור, און איך האב געמאכט משיכה אויף א פרה, נאכנישט אויף די טלה, און ממילא די trade האט זיך נאכנישט געענדיגט און וועגן דעם איז אויב לא הספיק למשוך את הטלה עד שמת החמור איז דעמאלטס איז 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 ארבעט עס נישט, אבער אין א נארמאלע case, פרתך בכמה חמורך בכמה איז א classic חליפין, אפילו חליפין מי מקפיד עליהם, אפילו הכי איז עס זיכער, איז עס זיכער האט איז ארבעט עס. אמר מר, מכר לי באלו קנה ויש לו עליו הונאה, לימא סבר רב הונא מטבע נעשה חליפין? ס'זעט דאך אויס ווי חליפין, וואס איז אונזער original מעשה? ער קומט אן ער זאגט פארקויף מיך דער bunk bed פאר דער באטל געלט, יענער נעמט עס מ'קונה, איי ס'איז קנין כסף? איז מוז מען זאגן ס'איז נישט קנין כסף, ס'איז חליפין, right? meaning דו נעמסט יענץ און דו געבסט מיך צוריק די bunk bed. איז זאגט די גמרא, מטבע נעשה חליפין, זאגט די גמרא לא, רב הונא סליק כרבי יוחנן דאמר דבר תורה מעות קונות, פאר מה אמרו משיכה קונה, גזירה שמא יאמרו נזקקין בעליה. מילתא דשכיחא גזרו ביה רבנן, וואס איז א מילתא דשכיחא? ווען איך נעם ארויס געלט און איך צייל און איך לייג אראפ אויפן טיש, דאס איז קנין כסף. איינער גיבט א צוגעמאכטע באטל מיט געלט און נישט די מוכר נישט די קונה ווייסען וויפיל געלט ס'איז דא אין די באטל און יעדער איז okay מיט דעם, דאס געשעט נישט. און ממילא אזא case איז לא גזרו ביה רבנן. מילתא דשכיחא לא גזרו ביה רבנן. אמר ליה מר הונא בריה דרב נחמן לרב אשי, אתו הכי מתניתא לה, דו האסט געדארפט צוקומען צו דעם מוכיח צו זיין אז רב הונא האלט נישט אז מטבע נעשה חליפין, אנן הכי מתנינא לה וכן אמר רב הונא אין מטבע נעשה חליפין. איך ווייס בפירוש אז רב הונא האלט אז אין מטבע נעשה חליפין, מוז זיין אז פשט פון רב הונא וואס ער זאגט די הלכה אז מכר באלו קנה מוז זיין נישט בתורת חליפין, ס'איז בתורת דמים, נאר די סיבה פארוואס דמים ארבעט, מה פתאום דמים זאל ארבעטן, נאר אונז האמיר געזען ס'איז נישט די ערשטע מאל היינט אז דמים ארבעט, דמים ארבעט ווען ס'איז לא שכיח, ווייל די גאנצע סיבה ווייל בעצם רבי יוחנן האלט דבר תורה מעות קונות, פארוואס נישט? ווייל שם יענער איז איבער די עליה, איז א זאך וואס איז שכיח, נו איינער וואס גייט און געבט יענעם upfront געלט איז טאקע נישט קונה, ווייל דאס איז די גזירה דרבנן, אבער א case ווי ס'איז נישט שכיח, כ'האב צוויי cases ווי ס'איז נישט שכיח, איין case ווי ער געבט אים געלט און ווייסט וויפיל געלט ס'איז, די אנדערע case איז ווי ער איז אים שולדיג געלט און ער קויפט אפ די מחילה מיט די הלוואה מיט א אנדערע קי, דאס איז נאך א case ווי ס'איז נישט, און ביידע פון די cases וועט קנין דמים ארבעטן ווייל נישט אויף דעם איז דא א גזירה. על כל פנים אונז האבן געלערנט א סוגיא פון מטבע נעשה חליפין. די הלכה איז, לכאורה אונז האבן געזען א bunch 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 אמוראים וואס אלע האלטן אין מטבע נעשה חליפין און אונז האבן אויך געזען ס'קומט אויס דעם, נישט נאר א מטבע קען איך נישט נוצן אלס זאך וואס איך transfer, איך קען אויך נישט קונה זיין א מטבע דורך חליפין. דו קענסט נישט קונה זיין געלט מיט חליפין, געלט דארפסטו קונה זיין מיט משיכה מיט א אנדערע קנין נישט מיט חליפין. און יא. יא.